Hello, mipite ho, avelin kahin lim kit uvin, tukah lah chu a video ho ima kahin sem poi, ajeh chu in hesoh kei ding u ahin, Monday ni a thilsoh ho chu igel a hile akoi koi ihiuvin, asuhsah a jong i umlou ding u, ilungthim uva ipohnat cheh ding u katahsan in, hiti hijeh a chu kei jong video ho hin sem ding chu kalunga jong imacha umlou, kanatoh ho jong hi suhsah a jong katoh lou u. Order ho akistuck gam tah in, ajeh chu toh ding iti a, na ho itoh got na hijongle ilungthim a hiche ho bou chu um a ipohnatna chu sang, hiche na chungchon a, group ma message ho ahilouleh Facebook ho dung iga lut na hile news a kimu ho chu kilunghang cheh cheh jing, inatoh jong chu suhsah um theilou phat na chu hitia hi chomkhat thipbeh cha kahung um ahin, mipiten jong eina hetthem ding u katahsan in, chukit le hiche thilsoh a vangsetna ana toh insung mite jouse kahin lunghempi uve ti chu kahin sei ahin, chukit le kataona, insung miten kataona uva kahin jui jing uve ti toh chun kahin phondoh ahin. Mihem hina a chu iga gel a hile, insunga minu ahilouleh mipa, icha ngaitah tin, hetman louva hitia vangsetna hin toh a, thina ho ahin lhunkhum ho hi igel a hile, eichan dinga iga kigel a hile, ahahsa mama in a, thengphatna sei dinga chun mihem hin ichunga thil ahung lhun tokah a hin ipohnatna ho hi adou jep jin, amasa video a jong chun kana sei tah in, insunga minu umkhalou ahilouleh asopi ngaitah in adalhah ti ho jousen tuchung thilsoh hi athahbeh a eiho insung cheh a, inu ham, ipa ham, ana um talou, ana mollimsa, isopi ho athahbeh a eihon jong igeldoh ding u katahsan in, ajeh chu hiche a thina toh a insung miten apohnat ding dan u le ahahsat ding dan u chu eihon jong, eiho insunga inatoh ho chu athahbeh a, amaho chunga ahung lhun a ahin toh ding ti ho chu igel uva hile ahahsa isah mama ding u katahsan in. Hijongle ima jouse Pathen in agon ahi, Pathen in aphalam dol a agon ahi tia ikisan them lou uva hile mihem hina a chu san them dan ahilouleh kilhamon ding dan chu hahsa mama ahi jeh in. Hiche video kahin semna hi ahi, kahin sem lona hi ahi ahile, imacha hilou tah, mimol tah hijongleng, insung mite, vangsetna ana toh ho insung mite, ka video hi avedoh jong um maithei, avedoh ding u jong chu kakinem behseh poi na ka video ho hijongle, hiche video hin ve a, sopiten jong mi khat le ni beh in akitilkhou theina ahilouleh lungmonna in anei kha u le tia chu, thu seithem lou tah hijongleng kahin sei ahin, keima thilto a kona neocha chu kahin sei nom ahin. Hiche kahin sei lo nomna pen hi ahile, keiho jong kana seitan, mi tampin jong ihet maithei u, ihet lou maithei u, comment ho a chu kahin vetna hile, nanu jong um talou ham ti ho jong athahbeh a question ahung kidongin, kanu hi 2022 a March a chu eina dalhah u ahin, kanu adammo, eina dalhah a kum uva chun insunga dammo veisetna ho hi ana um poi, ahinla akum kit 2023 January a pat a chu Boithem chu ana dammo pan a, ama tukum August a chu eina dalhah u ahin, hiche chu achomlam tah a kahin sei ahin. Hiche Boithem chungchang a kahin sei nom chu ahile tu chunga thina ana toh ho insung mite hinkho man dan toh them neokhat ana kitoh dem tia chu kahin sei nom ahin. Ajeh chu kanu ana thi a chun, thuphat lai jong ahin, hiche a chun loi le gol ahilouleh ama angailu cheng, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu cheng kikim del in ama alhahdohna kin a chun ahung thei uvin, hiche ho chu ivetna hile ei jong akilungmong in, ajeh chu ama angailu cheng in lungna chimsetna adalhah ho chu imu ahile, kin jong, ein jong lungna chimsetna, kin ho jong boilou hela ana kichai ho chu ei dinga jong chun, tisei dem, lungmonna khat hi akinei in, ahinla tuchung Boithem in langa kapui uva chun, gal le tol lai ahi toh, aban le ihetsah ma bangun, Kangpokpi toh Lamka kikah lampi khu phatseh a boi jing toh ahi ahile. Hiche ni jong chun, mite ngailut kachang uvin lampi ho jong chu boilou helin jingkah matah a pat in, gollhang ho ahin, chukit le Leimakhong toh Kangchup VV ho ahin, abon uvin akitho uvin, hiche cha tia gaset ding aumpoi, lamkai cheng ahin, amaho jouse panlahna jalin lampi ho jong chu boilou helin, Kangpokpi kalhun uva patna jong chun boilou helin, inmun chante ho chu lungmong selin kakipoh lhung uvin, ahinla hiche ama kina chu thu le la aphatlou phatna chu, amina chu program ho kigong ahitan, aban le ama angailu cheng, aloi agol ahilouleh sopi u le nao, pi le pu, nu le pa cheng jong koipou hung jou talou, hung lha jou talou ahin, ama kina chu athengpet in kisei le alung koma tou dicha jong mi neh themcha kahitauvin, geochao tah a ama kilhadoh ahin, hiti ho chu gagel ahile, o gal le tol hi ana umlou hile, ichana lungna chimsetna kin ho hi kibol thei dam ti chu mihem hinan ilung akigelin, ahinla khat langa igel kitna hile, mi ijat ham khat akhomun a inmun a kivui jou talouva, eiin inmun le khomun a, hiche jong chu kanu alupna kom chana aga kilupsah jou ho chu gel ahile, lungmon chu aum mama kit in, ahivanga chu kasei bangin mihem, leiset mihem akihi jeh in khat ichana hijongle ichan chunga chu kilungcham kim joulou ahin, ahivanga chu hiche ho kina ahung lhalou ho chu kalhase e, ei khat natin ahipon na. Kasei dan chu thu le la ana boi lai toh, ana boi lou lai, hinkho man dan akikhit chu na chu kasei ahin, keiho in bon inmun a lungmong sel a kikoidoh thei a, tuchung thilsoh ahilouleh gal le tol a thina manna ana toh sopi chengin, abang alung kimu lou ahilouleh abang atahsa koi ham ti chan kihelouva, hitia vet melse tah a, gancha kitha sanga melse joh a eithan ho ahilouleh hiti ho kaga gel tengle a insung mite chun ichan geiyin apona deuvem ahilouleh a insung mite chun iti amil ta deuvem, iti athoh ta deuvem ti ho chu kagel ji ahile, kapona mama jingin, hiti hijeh a chu keihon jong insung mite hin itia gal hung kipatna patna, hitia vangsetna ana toh ho, gal le tol jeh a hinkho molem ho, insung mite hi kajo chan uvin taona in kajui jing uvin, ihet kha mi jong jao mai thei, atamjo vang hi kahet kha mi ahipon, atheng ban in kisei le, hiti nam khat ahilouleh Kuki ahi tia akihe chu ahi jingin, hitia isopi ahilouva ahile, ami hina a chu akihe kha mi chu alhomin hijongle, akoi chu hitale, Pathen chun mi jouse ahet ahin, eiin Pathen koma chu lungthim sel a taona ilhutna, insung mite dinga alungmonna dingu, akipa, alunglitna dinguva, hiche genthei athohna ho chu athoh jou theina dinguva taona imanpeh ahile chun Pathen in jong koitum, nangin ama chu nahe khapoi, nataona kasan lou ding ahi ti chu aumpon, hijeh a chu keihon jong kajo chan uva, nilhah seh le insung maicham kasem jiu ahin, hiche ho ahi, vangsetna toh a, hiche gal le tol a, a in le lou kihal lha ahilouleh relief a um hiti ho nam mipite ding hin, nilhah seh tabang hin kasei khel louleh taona in kakop jing uvin, ti gollhang ho ahin, gal le tol kap ding ho ahilouva ahile, nam lamkai cheng, hou lamkai cheng hiti dinga hin, inam sung dinguva hin taona kamang jing uve ti jong chu kahin sei ahin, mihem hina a kiletsahna dinga kasei ahipon, iti, keihon jong a, nangho a, igenthei nau chu kahin thuh uve ti maimai chu kahin phondoh nom ahin, mihem hin gentheina itoh pet tengle, lhasetna ding jong hi asang jin, ti sei banga chun genthei val ikisah tengle abang bang kom le Pathen umlou hitam ti chan gei mihem hin kigel da lou ahin na, jeh chun jong ana kitoh khahsa ahi jeh chun akihe em, boithem ahung dammo, sum le pai ho ahung umlouva, hichan chana sum le pai hung lutna ding gampam chan gei ho ahung kijenna dinga chu mihem hina agel ahile, Pathen jong hi umlou ngam hitam, Pathen aumna ahile hibanga achate asuhgenthei dam ti ho chu mihem hina chu kigel da lou ahin, ahinla, taona toh thoa pan ana kilah jeh a chu ana kithoh jou hamham ahin, ken jong a kahin seinom chu ahi ahile, ijo chan uvin hahsa henlang gentheina tampi thoh jong leu hen, taona toh thoh in Pathen songpumin Pathen in kajol kham ding ahilouleh kajol lou ding gentheina eipe ponte ti hi tahsanna neitah in, nam mipite jong hiche chunga vangsetna toh ho jousen jong hiche hi gelpumin, taona toh thon pang u ti, ti chu kahung taona ahin, kei jong hatlou tah a kahin hijongle, thil chu ana kitoh masa ahi jeh chun athoh dan ana kithemin keiho thoh toh chun, nangho hitia vangsetna thoh ho chu ipohnatna ahilou le ahah dan chu kibang lou hel ding ahi e, keiho thoh chu imacha hilou ahi isei ahile chun ajeh chu, dammo ahin, kum khat lang lungna chimsetna hin kijan man ahitan, keiho thoh chu imacha ahipon, ahinla nangho insunga hung lhung ding ho chu kaga gel ahi ahile hetman lou kah a, kiging lou beh a, vailhahna thu jengcha jong seiman louva hitia isopi ngaitah ahilou le, inu, iji, ipa ngaitah in eidalhah kiti chu akoi dinga chu nomlou hel ding ahin hijongle, Pathen songpumin, taona toh thon pang jing ute ti chu kahung taona ahin, kasei bangin kei jong hatlou tah a kahin, Pathen in kahatnin ahilou le mi katilkhou thei e tia chu hiche video hi kahin sem ahipon hijongle, ken jong chun kajo kham a hiche ka video a kona mi khat le ni beh in, lhamonna anei kha ahile tia chu hatlou tah hijongleng kahin sem maimai ahin, kasei banga chun masa video ha jong chun kana sei jitan Boithem hitia, doctor hon hithei lou ding ahitai atahsa hi, a condition hi seithei ahitapoi. Tunia jong bei jeng thei ahilou le, hapta khat hapta ni jou a jong bei jeng thei tia, eihin sei uva chun. Hiche ni jong chu hospital a kachang a, ka um ahin jingkah lang ahin, doctor ama ave mongmong pa hung nailou ahin, ipi tia, doctor intern bol ho ahilou le senior doctor ho tua a ward na umdan ho khun asei u ahin. Hiche nia kalunggel chu ipi ham iti ahile thu sei di jong kahet lou, kamit hi hung longdoh got a hung val jing ahin, ahinla kei jong chu kakilunglet sah in. Hitia chu kakitimdoh hamham ahin. Hitia lung kagel jing laiya chun kasei banga chun Pathen jong hi umlou hitam tia chu ana kigel ji ahin, igenthei val teng ahile chun, Pathen jong hi aumna ahile hibanga chate asuhgenthei dam ti ho jong chu kigel ji ahin, ahinla, kagel jin a, kei hin kanu dammo laiya pat na chun, Job, ama hinkho a pat na kho, kitilkhou theina tampi kanei in, ajeh chu ama gentheina atoh nunga jong, Pathen sumil louva hinkho aman ho, Pathen in khonunga phatthei ahin boh kit ho khu hiti ho a khun kakitilkhou jin, tia chun, Pathen koma hin jong, insung mite ahin, kei kahin katao ji uvin, tia kachung uva thil hung lhung ding ho hi thohthem dan neipeh uvin ahilou le, hiche ho hi kathoh jou theina ding uvin nangman tha neipeh uvin tia kho maicham ho a jong kana tao ji u ahin, keima ho chang cheh a katao ding u jong le hiti chun katao ji uvin, aban le, Boithem ahung lal a jong chun bolpeh thei dang chu la kinei talou. Ahai ho chu ivetna hile la, vet jou jou um talou, ichanga kium kit toh, lungneo chu um mama jing ahin, Pathen koma tia katao jing ahin. Pathen, keiho koma um dinga nadei ahile, nangman damsah jing in lang. Ama vang nang koma um dinga nadei ahi jongle, kilah jing tan, anatna hi kathoh jou tapoi tia chu kasei ahin. Pathen in jong kataona asan hitan tin, ama koma um dinga adei joh jeh a chu ama koma um dinga akilah hitan tin, ama ahung bei ni a jong chun, ka status in kakoi in, Pathen in kataona asang e ti ho chu kakoi in. Hichan geiya chu, kum chapang cha kihi vanga chu gentheina, isopi ngaitah khat, imasanga adamdoh jou lou dinga um a, tia chu, kisei val da le, atan chu kinga ai tia chu kivet tho jing ahin, alona ji le imacha umlou, kihoupi thei la hilou. Hichan geiya chu, genthei ana kitho in kasei banga chu Pathen koma, insung mite kakilhan uvin, thoh jou theina chan chunga, lung-oi theina, thoh jou theina ho kana thum jeh uva chu Pathen in jong, hiche katoh hova kona chu lhepna langa lut louva ama koma naibe cheh johna dinga, thahatna, hiche galjona eipeh u ahi ti chu kahin phondoh ahin, hiche banga chun, hiche vangsetna hilou le gentheina, hiche vangsetna seh seh toh ho kati poi, insunga dammo veisetna toh a, agenthei pen kahi tam tia kigel hon jong, lungneo pou hitin, Pathen in eiho, ijolal dingu gentheina eipe pouvinte ti tahsan pumin taona toh thoh in panla jing u hite ti chu kahin seidoh ahin, tunia video kahin sem chu mihem kiletsahna ding le kihoithosahna dinga kahin sei ahipon, kahin sei tah in hiche ka video a patna hi mi khat le ni beh in kitilkhou theina ahilouleh hiche a patna hi lungmonna lungletna hi nei chom kha ahi jongle tia chu kahin sem maimai ahin, mihem kahin, kaseikhel ahilouleh kasei dinga kilomlou tah kahin seidoh kha um ahi jongle ana kingaithem u hitin, tunia video kahin semna hichan chu hitan tin, aban video lang tengle ana kimuto kit tau hite.